Apuesto a que puedo hacerte llorar ahora mismo. ¿No me crees? Bien, entonces te lo demostraré ahora mismo. Ahora, parpadea 3 veces. Y daje un like sin parpadear. Suscríbete sin parpadear. Mira fijamente este punto sin parpadear. Te aconsejo que respires profundamente. No olvides que no debes parpadear. Vamos, ya casi termina. Bien hecho. Practica unas cuantas veces y te resultará mucho más fácil. Comenta si lo has conseguido.